Ministériu Turizmu no Ambiente liuhusi Diresaun Nasionál Kontrolu Poluisaun, DNKF, ne'ebé servisu hamutuk ho Fundasaun Nazaré, kapasitasaun komunidade suku Uma Ki'ik, postu administrativu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque, hodi sai produtór ba fogaun rai. Diretór Nasionál Kontrolu Poluisaun, DNKF, Arlindo Silveira, esplika, ekipa oferese formasaun ba komunidade ne'ebé kontempla ona iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, PEDN, tinan 2011 to'o 2030, atu redús poluisaun ne'ebé fó impaktu negativu ba ambiente no ema nia saúde. Polítika ida-ne'e Diresaun Nasionál Kontrolu Poluisaun hahú mai iha suku Uma Ki'ik, iha 2022, ita hahú ho programa sensibilizasaun. Wainhira ita halo programa sensibilizasaun, ita-nia komunidade sira iha entuziazmu tebetebes atu hetan prátika formasaun ne'e rasik atu nune'e sira bele dezenvolve, bele sai mós hanesan produtu ne'ebé ke sira orienta ba iha merkadu. Tanba ne'e, iha 2023, tinan kotuk, ita mai hahú ona halo prátika hamutuk ho grupu sira Uma Ki'ik nian. I iha duni koñesimentu ba komunidade sira lubuk, ne'ebé ke sira hatene oinsá uza materiál lokál sira, i sira konsege prodús fogaun. Iha fatin hanesan, xefe suku Uma Ki'ik, Claudino Amaral, agradese Ministru Turizmu no Ambiente no Fundasaun Nazaré ne'ebé oferese formasaun ba komunidade Uma Ki'ik atu sai produtór ba fogaun rai, tanba liuhusi produsaun sira-ne'e bele tulun komunidade sira hadi'a ekonomia família nian. Akompañamentu ba iha formasaun ida-ne'e hahú husi segunda to'o ohin aban ensera, kapás tebes. I ha'u-nia joven sira mais ativu di'ak, sira mós iha komitmentu para atu aprende. Aprende i hetan formasaun lubuk ida husi formadores ne'ebé maka fasilita husi ita-nia parseiru Fundasaun Nazaré. Tanba ne'e loron haat ne'e ha'u hanoin sufisiente ona ba sira para depois de atividade tuirmai ne'e tama ona iha faze implementasaun. Ida-ne'e maka tuir ha'u-nia observasaun i ha'u mós nafatin akompaña sira to'o hotu. Ami kontente ho buat programa ida-ne'e tanba durante ne'e ami falta liu informasaun. Entaun sira komu mai direta iha ami-nia suku, ami prontu atu kolabora ho. Partisipa ba formasaun fogaun rai ne'e, partisipante hamutuk na'in 25, kompostu husi joven no inan-aman, no hetan akompaña mós xefe suku Uma Ki'ik.